couleur de sang. Pendant que nous faisions la guerre, le soleil a fait le printemps. Des fleurs se lèvent tout naguère, s'entretuent les combattants. Malgré les morts qu'elles recouvrent, malgré cet effroyable engrais, voici leur calice qui s'ouvre comme l'an dernier, pur et frais. Comment éblouit la pervenche? Comment le livre n'est-il blanc? La marguerite encore blanche, quand la terre but tant de sang. Quand la sève qui le colore n'est faite que de sang humain, comment peuvent-elles éclore sans une tache de carmin? Sous nos yeux l'étranger l'écueille, pas une ne lui tient rigueur, et quand il passe, ne s'effeuille pour ne point sourire au vainqueur. Pas une ne dit à l'oreille, je suis cette fois sans parfum, au papillon qui la réveille, cette fois tu m'importes. Pas une, en ces plaines fatales, tomba plus d'un pauvre enfant, n'a, par pudeur de ses pétales, assombri l'éclat triomphant. De notre deuil qui sent leur gloire, elle ne nous témoigne rien, car les fleurs n'ont pas de mémoire, nouvelles dans un monde ancien. Ô fleurs, de vos tuniques neuves, refermez tristement les plis. Ne vous sentez pas les veuves, des jeunes cœurs ensevelis. À nos malheurs, indifférentes, vous vous étalez sans remords. Fleurs d'ici ou de là-bas, mais paix nos parentes, vous devriez pleurer nos morts.